بسم الله الرحمن Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami hakama Islam, alhamdulillah dimatong na isab kita niyo pa waktu parsukuan sin amuin Ma'had Moro al-Islami launta amuna in ad-da'wah salafiyah jari niya waktu ini insyaallah yari in hambuk daing mga bunga sin Ma'had Moro al-Islami amuin dimihil kato pagpatumtum sarta pengajian nga itokbal ko kaniyo waktu ini wayron narwaing daing kan Sheikh Abdurasim Tamyang amin dimihil siya pengajian tungod pa perkala pagtumtum sin adlaw akhirat sarta amuin mapatot hinangon sin tiap-tiap hambuk daing kato taniyo ari pasyarot dumagpa pawaktu yan insyaallah subhanahu wa ta'ala itokbal ko kaniyo ing guru na to kalasan wayron narukaing daing kan Sheikh Abdurasim Tamyang fal yatafaddal fadilatu maskura. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Yaqbalu tawbatat ta'ibin wa la yudhi'u ajran muhsinin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdah la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu rahmatan lil alamin fa'awdaha bihil mahajjata lis-salikin wa aqama bihil hujjata 'alal mu'anidin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi at-tabi'in wa sallama tasliman katsira wa da'iman ila yaumiddin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga umat Islam, alhamdulillah itukbal tanyo in pagsarang sukul fa Allah Ta'ala hawatto ini sabkana Allah Ta'ala rain mapatot pupudjihon iwan pagsarang sukulan sabkana Allah Ta'ala rain nagpapanjari hakatan ya panjari niya lamot na imkitan yung manusia ang impiapan jari sin Allah Ta'ala sabkana in Allah Ta'ala ya panjari niya kita niyo haon in maksud niya damikyan in kita niyo mga umat Islam ya panjari kita niyo sin Allah Ta'ala amin tanda sin aon kahalgaan niya. Dan nasabyan mga umat Islam bihilan tanyo kahalgaan in ginhawabaran tanyo ang papahinangon sin pagtaat pa Allah Ta'ala iwan ayaw na to tamakan in ginhawabaran tanyo sinamuin hinangmangi iwan sin mga mukhalafat ang insulang agama sin Allah Ta'ala. Dinasabyan nagparman in Allah Ta'ala hakitab niya mulya parman sin Allah Ta'ala wa nafsi wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Parman sin Allah Ta'ala wa nafsi wa ma sawaha iban iwot hagin hawa. Diha ini ayat sin Allah Ta'ala
siapahannya in ginhawa in Allah Ta'ala apabila siya sumapa hakatan atau akan tiap-tiap ya panjarinya inyan tanda menunjuki sin aun kahalgaan sin ya panjarinya dia sin ginhawa anu intia panjari sin Allah Ta'ala inyan tanda sin aun kahalgaannya dinasabian mga umat Islam nga halgaan taysab dia din panghalga ta ginhawa baranta amuna in magtaat kita fa Allah Ta'ala sarta ayaw tatamakan sa inyan in ginhawa baranta nyo ini mga umat Islam inyan amanat dakula din Allah Subhanahu wa Ta'ala wa nafsu wa ma sawaha siapahan sin Allah Ta'ala in ginhawa baran wa ma sawaha iwan sin amuin nagdihil hantang kanya iwan sin nagpaamu amunain Allah Subhanahu wa Ta'ala fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha dinasabyan in Allah Ta'ala ya ingat niya in ginhawa sinamuin hinang mangi iwan sin hinang marayaw damikyan bisara mangi iwan sin bisara marayaw bukun in maksud diha ini pia ingat kau sin Allah Ta'ala sin mga kakahinang mangi bata supaya mahinang mo hasupaya pangugkuran mo bukon hasupaya hangkan in maksud ya ingat kau sin Allah Ta'ala sin mga kakahinang mangi iwan sin mga bisara mangi hasupaya kaaniban mo hasupaya katinggalan mo damikyan pia ingat kau sin Allah Ta'ala sin hinang marayaw damikyan amin mga himungan marayaw dinasabihan kad aflaha man zakkaha nagparuntungan na isyusyuin pini niya hinang marayaw damikyan in himungan marayaw nam wa kad akhaba man dassaha sarta nalugi nasin nalusong nasin kalugian isyusyuin binin niya in karayawan ami in pini niya in hinang mangi iwan sin himungan mangi amo yan mga umat Islam in kahalgaan sin amin ginhawa amin piapan jari kato sin Allah Ta'ala piapan jari sin Allah Ta'ala fama ta'maluhu ayyuhal insan fi hadhihi al-haya min khairin aw syarrin fa innama ta'maluhu li nafsik ingat tama umat Islam uno-uno in mahinang mo di hababaw sin gumi ini din naman hainang marayaw iwan sin hinang mangi atau bisara marayaw iwan sin bisara mangi tumtuma inyan mu'i rakay mo tumbasan dan kay mo sin Allah Ta'ala wala tujza illa bi amalik wair untong basan kay mo wat malaingkan amura inna hinang mo mga umat Islam man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid hisyusin naghinang sin marayaw amal salih na intumbasan siyara way duwa ing mano siya intumbasan wat malainkan siyara mga umat Islam damik yan hisyusin himinang mangi bihatur ay sab siyara intumbasan sin Allah Ta'ala awayr untumbasan taurgaing wa ma rabbuka bidhallamin lil abid bukunin Allah Ta'ala amin Tuhan mo ya Muhammad amin manganya ya haipon niya mga umat Islam luway na to buhi di hadunya in kita dihilan kita sin Allah Ta'ala akkal amin hasupaya mausal tanin akkal tanyo pahinang marayaw atawa mausal mo pahinang mangi duara impian mo once kau dihilan akkal sin Allah Ta'ala uno pakayon pahinang mangi atau pahinang marayaw damikyan dihilan kau kusog sin Allah Ta'ala maghibal damikyan ini bangu pakayon pahinang marayaw atau pakayon mo pahinang mangi din kay mo na yan asalda kaya ingat na kau sin Allah Ta'ala in parakala yan mangi in ini damikyan marayaw
Demikian in kita dihilan kita sin Allah Ta'ala pangatayan. Supaya hikapag niat min pangatayan mo yan, pahinang marayaw. Atau akan ipagniat mo pamangi. Na depende na kay mo mga umat Islam. Depende na kay mo umat Islam. Na bangsa upama hipagtali mo pamangi. Astawa amoy inkusog. Dihil kay mo sin Allah Ta'ala humibal, huminang, sinhinang mangi, ya kay mo pamangi atau akan magniat kau pahinang mangi, inyan tumtuma mga umat Islam, ayaw kau kukan sa ukat na kahinang kau mangi, bat wayroon nakajaga kay mo, atau akan wayroon nakakita kay mo, atau wayroon makasaksi kay mo, tumtuma in Allah Ta'ala dahinangan kita niyo mga saksi am injumaga hakatan kakahinang sin kita niyo mga umat Islam parman sin Allah Ta'ala wa id yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anis shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani parman sin Allah Ta'ala hawat to magbat na indua malaikat min anil yamini wa anil shimali qa'id amin dain hadampal dampil patuo iwan sin dampil lawa qa'id amin magjajaga ay bimakna in tiap-tiap hangkat rin kato ni mga umat Islam aon sadya dua malaikat den ha dampil patuo iwan den ha dampil palawa na ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wayron din na mga bisara min hikapamong mo wat malaingkan aon sadyas sumulat kanya amuna ay raqib iwan sin atid hiraqib mga umat Islam amuna in malaikat katibul hasanat amuna in sumulat sinhinang marayaw atau akan bisara marayaw in atid mga umat Islam amunain mga amunain malaikat katibus sayyiat amunain manunulat sinhinang mangi atau akan bisara mangi. Demikian firman pasin Allah Ta'ala wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun wa inna alaikum lahafidhin. Demikian aundun kanyo malaikat lahafidhin amin mamadihala magjajaga kiraman katibin. In mga malaikat ini kiraman katibin. Bukunin makna diha ini in kiraman katibin ngansin dua malaikat. Biya nasin pagkarungan ko kamatauran manusia pagyanon nila kiraman iwan sin katibin. In ini sifat sin malaikat. Adapun in ngan sin dua ini amuna in kaina nasabot raqib iwan sin atid. Adapun in kiraman amin malaikat mulia sin Allah Ta'ala iwan sin katibin sifat sin Allah sifat sin dua malaikat atau akan mga malaikat manunulat sin hinang marayaw iwan sin hinang mangi. Mga umat Islam bukun sadya malaikat inhinang kato sin Allah Ta'ala supaya sumaksi sin kakahinang sin kita ni mga umat Islam. Demikian piaunan pagitan nyo sin Allah Ta'ala amin sumaksi kakahinang sin kita ihabaw sin gumi biya na sin lupa. Mga umat Islam ini nasabot hapaman sin Allah Ta'ala yawma idhin tuhaddithu akhbaraha adlaw yan na may taina in lupa sin amin baita din ha Allah subhanahu wa ta'ala. Nam an Abi Hurairah radhiyallahu an qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din kan Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal inagin niya qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-ayah yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Laung sin Abu Hurairah radhiyallahu anhu hambuk adlaw biasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in hambuk ayat ini
Parman sin Allah Ta'ala, yawma idin tuhaddithu akhbaraha. Haadlaw yan, mamaytain lupa. Sinamin baita din Allah subhanahu wa ta'ala. Laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang mga sahabat niya, qal, atadaruna ma akhbaruha, kaya ingatan niyo baha, uno inipamayta sin lupa. Qalu, inagi sin mga sahabat, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah Ta'ala intupot magkaingat. Iwan sin Rasul niya sallallahu alaihi wasallam. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam qala fa inna akhbaraha an tashhad ala kulli abdin wa amatin. Laong niya bunalto in pamayta inya hadlaw yan. Amuna in sumaksi hakatan atawa sumaksi hat tiap-tiap ipon sin Allah Ta'ala usog iman sin bawae antakula amuin mamung siya ala dhahriha amin himinang hinang katao ini dihabawaw sin lupa atawa kanatay kod niya habawaw sin lupa amila kada wa kada yawma kada wa kada. Benin pamaytain niya. In ikaw, benin hinang mo, beni hadlaw ini, hadlaw biya ini. Fahadihi akhbaruha. Long sin Rasul, amu ini in pamaytai sin lupa. Ay bima na amu na in panaksiin niya hadlaw yan. Rawahul Ahmad wa Tirmidhi wa Nasai. In nagriwayat sin hadith. Damit yan mga umat Islam, aun pamin mapuas din ang mga nasabot yan. Amin sumaksi ang mga kakahinang sin kita, habawaw sin gumi, amo na in dampit pa baranta. In matata, in taingata, damikyan in ginpaisan sin kita yung mga umat Islam, sumaksi ini hadlaw mahuli. Parman sin Allah Ta'ala, yawma yuhsyaru a'da'ullahi ilan nari fahum yuza'un. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون ما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون ذلكم ظنكم الذي أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. Firman sin Allah Ta'ala, yawma yuhsyaru a'da'ullahi ilan nari fahum yuza'un. Adlaw yan, punon na in mga kuntara sin Allah Ta'ala, in mga kafir, in mga kuffar, punon sin Allah Ta'ala adlaw yan, dahil naman nagkauna, iwan sin nagkahuli. Fahum yuzaun, halin sila nagurul-urul. Hatta idha ma ja'uha, sambil amin sumud na sila palom narka, mga umat Islam. Hatta idha ma ja'uha shahida alayhim, diha ini sumaksi na kanila, saksian na kanila in mga kakahinang nila mangi hadlaw dunya. Shahida alayhim sam'uhum, in pangatud nila, sumaksi kanila, wa abasaruhum, iwan sin pangatud nila, wa juluduhum, iwan sin ginpaisan nila mga umat Islam, in pangatud nila, iwan sin pangdungog nila, iwan sin ginpaisan nila, sumaksi ha mga kakainang nila mangi. Sambil inagi nila, wa qalu li juludihim, iwan inagi nila ha mga ginpaisan nila, lima syahidtum alayna, mayta kami niyo siyaksian, atau akan mayta kamu simaksi ha mga kakainang namumangi. Qalu antakan Allah,
inagisin mga ginpaisan nila, laong nila antakan Allah, biabisara kami sin Allah Ta'ala, alladhi antaka kulla shay, amuin magpabisara, amuin makaraos, magpabisara hakatan uno-uno, alladhi khalaqakum awwala marrati wa ilayhi turja'un, amuin Tuhan, amin nagpapanjari kanyo, hanak kauna den Hawaii, wa ilayhi turja'un, serta magbingda kamu kanya magbalik. Dzalikum dzannat wa ma kuntum tastatiruna. Iwan dihay ni ayat sin Allah Ta'ala, iwan inkaunan niyo wala kamu timapuk marayaw. Wala kamu timapuk marayaw supaya kamu di kakitaan sin mga anggaw takbaran niyo sumaksi at law mahuli. May kakausan na to mga umat Islam tumapok, huminang sininang mangi, wayron makaraos, hangkat rin kato niyo tumapok, supaya wayron makasaksi kanya. Hindi inhayat ini, hiamon kita sin Allah Ta'ala, bang apabila kita huminang sin mangi, tumapok kita marayaw, sumagawa wayron makaraos, hangkat rin kato niyo tumapok, amo hindi siya kakitaan, sarta kasaksian sinanggaw takbaran niya. Sa karna inanggaw takbaran tani mga umat Islam, yaon niya magadkato mimikit habaran sin kita. Naam. Dzalikum dhannukum alladhi, sarta innamu inhula, huna-huna niyo, munalto din Allah Ta'ala, apang hati sin kamu, amo di niya kaingatan, indin ha mga kamatauran na hinang nyo mangi. Amo yan inna kamulakan nyo, amin sabab sinuna-una nyo mangi, amin kiasod nyo narka. Faasbahtum minal khasirin, dinasabyan na hinang kamu din ha mga taulugi haadlaw akhirat. Mga umat Islam, sabab sin inmano siya haadlaw akhirat, lumugat siya, misan aun na tiyapanjari kanya sin Allah Ta'ala, sumaksi kanya, sumagawa, lumugat da inmano siya, ini indalil dain kan Anas ibn Malik kya riwayat Hibazzar laong niya dahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tabassam. Amuk adlaw kya tawain Rasul sallallahu alaihi wasallam sarta yuyum. Sambil inagi niya, ala tas'aluni an syai'in, an ayyi syai'in dahiktu. Di ka kamulong niya mga sukat ko, bang uno para kala in kya katawhan ko. Long sin mga sahabat, kalu ya Rasulullah, min ayyi syai'in dahikta. Uno'y sabihan in kya katawa mo ya Rasulullah. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kal, ajadtu mujadalatal abd rabbahu yawmal qiyamah. Na-ajaib ako, na-inu ako, amuin pang diskasi, at tawakan pang lugati sin ipon, ha Tuhan niya, Allah subhanahu wa ta'ala, hadlaw kiamat. Biya din mahin pang lugat sinambuk ipon hadlaw kiamat. Patuhan niya Rabbul Alamin, laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ay Rabbi, laong sinambuk ipon niya hadlaw kiamat, ay Rabbi, alaysa wa'adtani an la tadhlimani, ukun ka janjian mo ako ya Allah, hadlaw kiamat, di mo ako anyayahun. Kala bala, longsin Allah Ta'ala huun, wala takaw yan nyaya. Fayakul, inagi sinambuk ipon ini, fa inni la akbal syahidan illa min nafsi. May wayroon kiawakan ko, kiawatukan ko, mga saksi, wat malaingkan amurain baran ko.
amurain baran ko in nakakita sin mga kakahinang ko. Wayroon lang niya saksi. Nan lang sin Allah Ta'ala. Qala tabaraka wa ta'ala awalaysa kafabi syahidan wa bil malaikatil kiramil katibin. Bukun ba mamarahina inako mahinang mo saksi ha mga kakahinang mo iwan sin mga malaikat. Laong niya qala fayuraddidu hadal kalam miraran, balik-balikan nin bisara. Qala laong sin Rasul fayakhtin ala fihi, dia ini tambulon na in simut niya. Tambulon na in simut sinambuk ipon hadlaw kiamat. Sabihin siya lumuwat na masih. Inasabihan sipirun sin Allah Ta'ala in simut niya. Fayakhtimu ala fihi wa tatakallam arkanuhu bima ya'mal. Diha ini pawisarahun na inanggaw takbaran niya. Pawisarahun na. Sambil impamong niya. Bu'dan lakunna wa suhkan lakunna. Dahon niya na magkalo. Dahon niya magkalo inanggaw takbaran niya. Sabab sin na siyaksiyanin katan kakahinang niya. Kumuntra ka niya. Mga umat Islam. Dahon niya magkaloin ang gaw takbaran niya. Kabinsanaan lang niya sabab kanyo. Kunto ujadil in kaunan ko dumiskas pa at tawakan lumugat. May baha mga umat Islam hadlaw kiamat dumiskas in mano siya hadlaw Allah Ta'ala batuhan niya Rabbul Alamin. May wayad to mahinang niya pa dumiskas sin mataod na in nakasaksi kaniya ha kakahinang niya mangi sa meta mga umat Islam haadlaw yan amin nakalandoin kahalubiluhan, nakalandoin kangian, nakalandoin kabinsanaan. Dinasabyan dumiskas in mano siya mga umat Islam. Dinasabyan mga umat Islam suwayra kita niyo magsadya. Amin hinangon na to in mapatot hinangon. Amin dia akan kato sin syara. Angkan na in Allah Ta'ala in paman niya ayat alam sin Quran aqimis salata tarafayn nahar wa zulafan minal layl innal hasanat yudhibna sayyiat. Address para Rasul sallallahu alaihi wasallam in ayat tindog kau magsambahayang tarafayn nahar dain hawakto may naat. In waktu may naat, langkom niya sakop na into waktu. Subo, asa, zuhur, iwan sin asar. Wa zulafan minal layl. Iwan hakupan sin waktu dom. Sakop na in dua waktu, amo na in maghrib, iwan sin isya. Tabka na in mga sambahayang, innal hasanat, yudhibna sayyiat. Sabi in mga kakainang marayaw, labi awla na to din sambahayang, ini makapapas siya dosa. Mga umat Islam. Sabi, dinasabyan, suway na to, wajib, amuin pagsadbihan mga umat Islam. Sabi nadlaw yan, naman sin Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullah wala syafa'ah. Ya kamu mga beriman, pag napaka kamu ay di makna pag-ibadat kamu. Anfiqu mimma razaqnakum. Pag napaka kamu haununo na in ka rijiki kanusin Allah Ta'ala. Ay di makna pag-ibadat kamu mga umat Islam. Sab karna hadi pa dumatong in adlaw. Amin adlaw wayroon na pagdagang. Wayroon na pagdagang, di mo na wayroon na manjari dagang mo hasupaya ko makakawa karayawan. Wala khulla, iban wayroon na mahuwat-huwat mo bagay. Adlaw mahuli, wala syafa'a, iban wayroon na makasyafaat kay mo mga umat Islam. Damikyan parman pasin Allah Ta'ala, yawma yafirrul mar'u min akhi
wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Haadlaw yan, mawiin mano siya. Din ha mga kakasihan niya. Din kan ina niya, din kan ama niya, din ha anak niya, iwan din kan, din ha tay manghud niya. Mga umat Islam, sa adlaw yan, di na sinagi, nakalando in kabinsanaan, sarta in kahalubiluhan. Dihay ni hadlaw ini kakitaan mo, in mga kakampungan, iwan sin mas okay mo, mawi din kay mo mga umat Islam. Damikyan, long sin Ikrima, kala Ikrima, inagi niya hatungod sin ayat ini, yalkar rajul, zawjatahu fayakulu, haadlaw yan, hipagbakin ng usog, hipagbak niya, inasawa niya, sambil mamung siya, ya hadihi, ayu ba'lin kuntulak, o kau asawa ko, mauno bahain pagbana ko kay mo, di hababaw sin gumi, hawag to hadun niya, laong sin asawa, fatakul, ni'mal ba'lo kunta, bang haba narakuman, ikaw na yan insarayaw-rayaw, ikaw na yan insarayaw-rayaw magbana, katuthni bi khairin, pudjihon siya sin asawa niya sin marayaw, mastataat, amin diin na yung kakausan sin asawa, amin bantungon siya, behini, sambil mamung inambok usog ini pa asawa niya, fayakulu, laong niya diyan, inni ahtajtu ilaykil yawma hasanatan wahidatan. Haadlaw ini laong niya, mangayo ako din kay mo karayawan, misanda ko man hamuok. Laalli tuhibuha li, laalli anjo mimma tarain. Bang ako karilan mo sinambok karayawan, kalu-kalu na mayan inako malaptas hadlaw ini. Laong sin asawa, fatakulu lahu ma aysara ma talabta. Laong sin asawa pa ba na, laong niya waywihan, laong niya gaan, at tawagan nahot, intiya ngayo mo yan. Walakinni la utiko an u'tiyaka syai'an. Amura kumanin ako na di ko yato kagausan, amin hiril kay minambok karayawan. At takhawaf mithla ma takhaf, sabi inkiabukaan ko, diya sin kiabukaan mo. Nan, wakal, iwan agipahi Ikrima, wa inna rajul la yalqa ibnahu. Damikyan, inambok usog, ipagbak niya in anak niya. Fayakulu ya bunay, sambil inagi niya, fayata'allaq bi, sarta ulinan niya pa yan, sapu-sapuhon niya pinanak niya. Fayakulu ya bunay, inagi niya, o kau anak ko. Nan, ayyu walidin kuntulak, maunuwain pag-ama ko kay mo dito pahadun niya. Long sin anak, fayakulu, fatuthni bi khairin, pudjihon siya sin marayaw. Ikaw na yan inama, bihaini. Sambil mamung inama, inni ihtajtu ilayka ila mithqali dharratin min hasanatik. Na inapinibarhajat kay mo, misanda ko man min hanglop karayawan, hadlaw ini. Laong sin fayakulu waladuhu, inagisin anak. Laong niya ma ay sarama talabta. Waybihan gaan sin piangayo mo, ya kau amak ko. Walakinni amurakuman inako, la astati'u an u'tiyaka syai'a. Di ako makakaos dumihil kay mo, misanda ko man hanglop karayawan. Atakhawaf mithla ma tatakhawaf. In kabukaan ko, biya rasin kabukaan mo. Mga umat Islam, diha ini maingat ta pasandungon. Bang biha din in kahalobiluhan sin adlaw yan. Iwan sin kalando in kangian. Dinasabyan mapatot kato niyo iman wajib magsadya. Bang uno naman din ang mga hinang marayaw, amin mahinang natuluto hadlaw yan. Sabka na mga umat Islam, bang sa upa maawon na ka soy-soy kay mo, amin haula katuon mo.
amin soy-soy yan, laungin hula yan, aun tao mangi, at tawahon do na yan, mga tao amuin manglalampas. Unuhain mapasandong mo, halong pangatayan mo. Mapil mo inbuka, dinasabihan magsadya ko marayaw. Ha? Saon wakto di pa ito mabunal. Di pa mabunal, di pa ito long tam maon, jumato. At tawa misan long tamabunal, arat kalaon na makatawang kay mo. Din ha mga kakampungan mo. Ha, ula amin katuon mo yan. Amin pagyanon, amin hula amin mangi. Yung kaunan niya mangi din doon. Na bukon biya sin adlaw susungon. Amo inalupon sin kita niyo, ininiway pagduaruwa. Jumato siya. Inkangian niya, iwan sin kahalubiluan niya, wayron pagsyak. Inini jumato mga umat Islam. Nga murah-murahan, mangman, kapagbarakaton sin Allah Ta'ala, in man yu'tiyo patumtum din kamo. Aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat astaghfirullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu